buscando. ¿Quién es? Un señor que quiere pedirle trabajo. Pero si no necesitamos a nadie. Bueno, no se apure, yo hablo con él. Gracias. ¿Sí? ¿No tendrá trabajo para este mecánico que dice que es ser hombre? ¿Y qué es lo que sabe hacer buen hombre? Yo arreglo carretillas, bicicletas. Las arreglo y las malogro también a veces. Te cuento algo, desde hoy día he empezado a querer a alguien. Y puede saberse quién es esa persona a quien dice querer tanto. Ay, a mi capibara.